Wéi den Tun virdru gesot huet, dass déi ganz Krisepolitik oder déi ganz Kris och kéint zu nationalisteschen Ofweichungen, oder wéi och ëmmer een et wëllt nennen, féieren, do hunn ech missten spontan un den Artikel, De Leitartikel vum Alwin Sold gëschter am Tageblatt geduecht. Ech weess net, oder een vun heibannen dee gelies huet. Ech hunn en och elo leider net méi textuell am Kapp, mee dat war därmoossen eng nationalistesch, kretinös, mir wëlle bleiwen, wat mir sinn, Elucubratioun do, datt een awer wierklech am Kader vun engem Gewerkschaftszeitung mat engem Tronkenellen awer erausginn. Do muss ech awer éierlech soen, wann Der d'Méiglechkeet hutt, liest dat eng Kéier no. An ech fannen dat einfach katastrophal. An et kommen op esou eppes hei zu Lëtzebuerg leider keng richteg Reaktiounen, wat ech awer eigentlech schued fannen. Ech wëll nëmme just dat soen, wat mech relativ revoltéiert huet, wéi ech dat gelies hunn. Ech wëll awer e puer Saachen haaptsächlech och soen elo zu de Pensiounen an zu dem Feu senger Duerstellung. Eng Saach, déi mir haaptsächlech och um Häerz läit, dat ass am Fong geholl d'Gestioun vun deene Sue vun der Sécurité sociale. Et ass ëmmer fréier emol geschwat gi vun der Selbstverwaltung vun de vun de Keese vun der Sécurité sociale. Dozou muss ee soen, datt dat eigentlech ni eng Selbstverwaltung war, mee et war ëmmer, Patron war ëmmer mat dran an de President vun der Keess, deen hat normalerweis dann déi wichtegst Stëmm, wann elo keng Eenegkeet gefonnt ginn ass. Do muss een sech drun erënneren, dass zur Zäite wéi et nach direkt Wahle gi si fir d'Krankekeesen, dass do zu där Zäit politesch Diskussioune gefouert gi sinn, wat geschitt mat de Sue vun der Sécurité sociale, déi mir alleguerten an eng Keess bezuelen, wat geschitt domadder, wéi maache mer et fir déi Suen ze verwalten. Dat war ëmmer e Politikum. Dat gëtt et haut net méi. Dat ass ofgeschaaft. Do ginn déi Leit, déi do nach vun de Salariésvertrieder, déi doranner sëtzen, déi ginn designéiert vun der Chambre des Salariés. Bon, an dat ass net méi dat selwecht, dat ass ganz kloer. Do ass en Deel vun Demokratie, dee geet do fleeten. Dat geet weider derduercher, datt Assemblées générales, déi existéiert hunn, ofgeschaaft gi sinn an alle Gremie vun der Sécurité sociale. Déi gëtt et net méi. An da kënnt een op dee famouse Fonds de compensation ze schwätzen. Och do ass et emol nach eng Kéier eng Assemblée générale iwwerhaapt ginn. Déi gëtt et och elo net méi. Et gëtt nach just de Comité do. An dat Wichtegst an där ganzer Geschicht, an déi, déi d'Soen hunn, dat si genau 6 Leit an engem Comité d'investissement vum Fonds de compensation. Do ass ee Vertrieder, een eenzege Vertrieder vun de Salariéen dran. Een eenzegen, dat ass ee Vertrieder vum Patronat, ee vun der Regierung, an déi aner 3, nu rot mol wien dat ass, extern Experten. A wie sinn déi extern Experten? Ma déi aus der Finanzwelt natierlech, well et geet drëm, fir déi Fonds de compensation-Sue vun 9 Milliarden, fir déi dorëm an der Welt ze plazéieren. Do ass, natierlech kann een soen, e Mank vun, Manktum un Transparenz. Mä da kënnen, huelen se eis natierlech erëm an si soen, nee, dat ass kee Manktum un Transparenz, Dir kënnt dat noliesen. Et gëtt esou en déckt Buch, wou all Investitioun drasteet. Mee da soll mol een heibannen mir soen, ob hien dat géing fäerdegbréngen, fir dat duerchzekucken an do iergend en Iwwerbléck ze behalen. An et brauch och kee mer ze soen, dass de Gewerkschaftsvertrieder, deen dra, deen do dra sëtzt an där, an deem Comité, dass deen den Iwwerbléck do hätt. A wann de Kife Schropp, ech soen dat elo nach eng Kéier, wann dee seet, e géing gutt schlofen, also et deet mer leed, dat ass de President vun de, vum Fonds de compensation, ne? Also dat ass, menger Meenung no ass dat einfach eng Katastroph, wat do, wat do ofleeft. Vun, et sinn d'Sue vun den Assuréen, et sinn d'Sue vun den Assuréen, an d'Assuréë sollen doriwwer bestëmmen, wat domat geschitt. An ech sinn zimlech sécher, wann déi reell géingen do bestëmmen, wann do géing eng Consultatioun gemaach ginn, do géingen déi mannste vun deenen, déi wäeren dermat d'accord, dass déi Suen zu ech weess net wéivill Prozent op der Bourse dorëmmer verspekuléiert ginn. Déi Leit, déi géingen éischter an déi Richtung goe vun deem, wat de Guy hei proposéiert huet, vu Prêten un d'Leit, datt se sech kënnen eng Wunneng kafen zu engem anstännegen Taux, dat fir eben endlech d'Wunnengsnout hei zu Lëtzebuerg, fir do e bëssen hannendrun ze kommen, déi wären och d'accord, datt hei géingen. kleng Betriber, déi nohalteg produzéieren, déi ekologesch produzéieren, déi sozial agestallt sinn, dass déi géingen Investitioune kënne maachen an datt déi kriten, Prêtë kriten zu bëllegen Tauxen, fir kënnen hei ze investéieren. Esou Saache kéint ee sech do virstellen an ech mengen, dat, an déi Richtung musse mer goen an dat schéngt mir eng ganz, ganz wichteg Saach ze sinn. Dovunner ofgesinn, dass déi Suen, déi, de Rendement vun deene Suen, well dat ass jo dat, wat am Fong geholl ëmmer hannendru steet, gëtt ëmmer gesot, dat ass vill méi Rendement hei an do, mat deem Rendement ass et och net méi esou déck. Dee Rendement, dee war d'lescht Joer wäit ënnert deem, wat eigentlech virgesi gi war, dee war quasi d'Halschecht nëmmen. An duerfir misst een do endlech usetzen an do do dergéint virgoen. Mee bon, den Änder an der Chamber, dee muss sech do eleng wiere géint de Mars Di Bartolomeo. An ech hu gesinn do, datt dat net méi, datt en iwwerhaapt net dorobber agaangen ass, op deem, op dat, wat effektiv do gesot ginn ass vum Änder senger Säit aus, also vun der Lénker senger hirer Säit aus, also mir sinn der Rufer in der Wüste. An ech sinn awer trotzdeem der Meenung, datt wa mer an der Bevölkerung, datt mer do ëmmer méi Réckhalt kréien an datt dat trotz allem fir déi nächst Zukunft, mindestens fir d'méi staark gi vun déi Lénk, e gutt Zeechen ass. Soen Iech Merci.